Sichit in Cussizu regionale sa discussione in matèria de sanidade. In acordu chin sa presidente de sa Regione Sardigna, lunis a borta 'e die s'at a fàghere un'addòbiu chin sos cumponentes de magioràntzia de sa ses commissione in Cussizu pro discùtere de su disinnu de leze sanidade. Unu provedimentu aprovadu dae sa Giunta su bintunu de agustu chi previdit disponimentos urgentes de adeguamentu de organizativu e istitutzionale de su sistema sanitàriu regionale. Una riforma funtzionale, l'at definia sa presidente Todde. Su disinnu de leze varadu dae sa Giunta como est a s'esame de su Cussizu regionale e non mancan sas polèmicas ca su tema de sas polìticas energèticas at addasiadu totu su restu. No an azudadu sas festas e sos interventos de manutentzione in s'àula de su Cussizu. A annànghere càrrigu sunt istadas fintzas sas cuntierras internas a sa magioràntzia. A un'ala, unos cantos esponentes de su campu largu pessan chi non siat netzessària una riforma, chi discùtia in Cussizu diat trantzire galu de prus sas rispostas chi sunt isetande sos tzitadinos. A s'àtera, sa presidente, chi est apretande su provedimentu, decrarat chi sa riforma at sa prioridade fintzas prus de sa prima manovra finantziària bera de custa legisladura. Est pròpiu cust'ùrtimu puntu chi est partinde in duos sa magioràntzia, chin su Partidu Democràticu chi pessat chi unas cantas detzisiones in matèria de sanidade las depat picare totu su campu largu e chi sanidade e manovra finantziària podent andare paris in discussione. E a faeddare pro su Movimentu Cinque Stelle in s'ùrtimu perìodu est pròpiu sa presidente Todde, prus a notu de sa sanidade, a pustis de sa motzione de isfidùtzia presentada dae s'opositzione contra a s'assessore de su Movimentu Armando Bartolazzi e in sa vertèntzia de Portovesme in matèria de traballu. Como tocat de bìdere ite at a detzìdere su campu largu in s'ùrtimu addòbiu de magioràntzia de s'annu. S'istàdiu nou dedicadu a Gigi Riva at a costare chentubinti milliones de euro, ma totu su progetu, intre òperas cumplementares e interventos de ricualificatzione urbana, previdit una gara de duchentos milliones de euro. De custos, chimbanta milliones los at a garantire sa Regione Sardigna e deche su Comune de Casteddu. Custu chi pertocat custu su chi pertocat s'acordu de programma firmadu in Villa Devoto intre sa presidente de sa Regione Alessandra Todde e su sìndicu de Casteddu Massimo Zedda, un'acordu chi mudat e meda puru s'intesa firmada in sos annos colados dae Christian Solinas e Paolo Truzzu e chi in Cussizu Comunale at pesadu sas crìticas de una parte de s'opositzione. Sas modìficas printzipales pertocan sa nàschida de unu purmone birde de tretos pro fàghere isport. Sa domus at a diventare unu campu pro categorias minores, mentras su bichinadu de Sant'Elia at a bìere infrastruturas novas che a sa metropolitana de superficie chi at a arribare fintzas a s'istàdiu. Pro garantire sa trasparèntzia in una gara chi balet duchentos milliones de euro, s'an a interessare Procura e Anac, comente at sutalineadu su sìndicu Zedda. Como s'iter pro fravicare s'òpera at a sichire chin unu cronoprogramma definidu intre Comune e Regione. Abarrat unu misteru sa morte de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, maridu e muzere acatados mortos in s'apartamentu issoro de ruga Ghibli in Casteddu su sero de su chimbe de Nadale. A un'ala sos incuirentes sunt isetande s'èsitu de sos esames istològicos e tossicològicos pro cumprèndere de ite sunt mortos e aberguare si sunt istados intossicados e dae cale sustàntzia. A s'àtera, sas indàgines, chi ant fatu apèrrere unu fascìculu pro omicìdiu volontàriu dòpiu contra a disconnotos, sunt cunsiderende sos acertamentos tècnicos irripetìbiles fatos a sos telèfonos cellulares de maridu e muzere. Prus a notu sunt chircande de cumprèndere unu messàgiu imbiadu dae unu de sos telèfonos su manzanu de su chimbe de Nadale, pacas oras innantis de sa tragèdia, ube non si mentovat perunu dolore o perunu problema de salude. Sos ispecialistas de su RIS de Casteddu dae s'oto de jannàriu an a analizare sas improntas digitales presentes in sos telefoneddos pro cumprèndere si los at manizados carchi àtera pessone innantis e a pustis de sa morte de sos duos antzianos. S'anatomia at crariu chi non sunu mortos de morte violenta, ma at bocau a pizu fertas a sos òrganos internos, mescamente a s'aparau digerente de ambos, fachende pessare a unu abenenamentu o a una intossicatzione alimentare, ipòtesi galu in campu. Sos investigadores no an acatau mancu sinzos de iscassu. in bentanas e jannas de s'apartamentu, cosa chi faghet pessare chi in casu de omicìdiu maridu e muzere connoschian su responsàbile. Mancu sas telecàmeras de sa videosorvegliàntzia presentes in sa zona an dadu inditos profetosos ca cussa chi fit puntada a s'intrada de su condomìniu che fit morta o guasta. Sos inquirentes sun fintzas sichinde a esaminare sos raportos personales e sa situatzione econòmica de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, chircande carchi cosa chi podat crarire unu casu chi abarrat cumplessu e prenu de dudas. Eris note in su bichinadu de Sant'Elia, in Casteddu, un'òmine tedescu de trintaduos annos, Georg Pfaffenroth, residente in Isvìtzera, est mortu rughende-che dae su cuartu pianu de una palatzina in ruga Schiavazzi. Dae sas primas indàgines mandadas a dae innantis dae sos carabineris paret chi s'òmine fit chirchende de arribbare a s'apartamentu de s'amorada, una casteddaja, in su 'e ses pianos. A pustis de una briga, sa fèmina che l'aiat bocadu dae domo, ma issu chin sa punna de crarire e no essende resissiu a si fàghere apèrrere sa janna, s'est apilicadu a sa gronda, ma arribbadu a su 'e bator pranos at pèrdiu s'echilìbriu e ch'est rutu a terra, a dolu mannu morinde. A su locu sunt suprios sos carabineris de su nùcleu radiomòbile de sa Cumpagnia de Casteddu, chi an aviadu sas indàgines pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. Cando est arribbadu su personale de su chenteddecheoto, s'òmine fit zai mortu. At tiradu una fotografia fidele de su territòriu de su 'e Nùgoro su questore Alfonso Polverino custu manzanu in s'ìnteri de sa cunferèntzia pro s'imprenta in acabu de annu. Petzi un'omicìdiu traditzionale. Tantu de rapinas istàbiles. In crèschida su fenòmenu de sos dannos e de sos focos a sos mezos, definiu oramai comente unu reatu traditzionale, diventadu su mèdiu pro isòrbere problemas che a sas brigas intre parentes e bichinos o che a chistiones ligadas a ligàmenes afetivos. Sas indàgines in custos casos sunt difìtziles ca sas vìtimas no ischin ite nàrrere pro custos fatos chi issos non s'isetan e sos autores no an pretzedentes. In prus sos fatos non sunu ligados a pare. Aumentados de tres bortas sos ammonimentos pro su malu tratamentu in famìllia, chin s'azudu de sas autoridades giuditziàrias. E in ocasione de sos cuncertos pro prima de annu, meda de prus rispetu a su passadu e isparghinados in su territòriu, su questore pedit de dare cara pro chie viazat, de non bìbere e de guidare chin capu. Su dirigente de su Centru Operativu pro sa Securesa Cibernètica pro sa Sardigna, Francesco Greco, at faeddadu de unu datu importante pro sa provìncia 'e Nùgoro, s'aumentu de sas trufas de su trading in lìnia frassu, est a nàrrere cussa trampa fata pro mèdiu de operadores finantziàrios chi proponen investimentos in criptovaluta ma chi non sunu beros. E tando su cussizu est de dare cara e de non si fidare de chie pedit datos sensìbiles in lìnia o pro telèfono. Pro sas festas de acabu de annu arribat sa Fiera Regionale de su Libru Sardu, chin sa partecipatzione de trinta domos de imprenta indipendentes de totu sa Sardigna. E dae su bintisete a su bintinoe de Nadale chi Nùgoro at a ospitare Un'isola e i suoi libri, Salone regionale de su libru, pro sa prima borta gestiu totu dae sos editores pro valorizare sa richesa de sa produtzione librària sarda. A l'organizare s'Assòtziu Editores Sardos chin s'azudu de sa Regione Sardigna e de su Cussizu Regionale Sardu, su patrocìniu de su Comune de Nùgoro, in sos locales de bia Majore otantaduos, ube s'an a intreverare presentatziones de libros e mamentos culturales. Simonetta Castia, presidente AES, sutalìniat chi est sa prima fiera indipendente organizada dae sos editores chin profetu de sa categoria. In custas tres dies nugoresas s'an a pònnere sas fundamentas pro su duamiza e bintichimbe. At a tancare sas tres dies Diego Corraine chin sa presentatzione de sa produtzione rechente in limba sarda de sa domo de imprenta Papiros, Chin s'addòbiu lèghere in sardu e in àteras limbas mannos e minores. Puntuale che a cada annu arribat sa classìfica de Ashley Madison, prataforma internatzionale pro chie est in chirca de relatziones extraconiugales. Sa novidade de su duamiza e bintibator est chi sa Sardigna est in sa classìfica, in sos primos binti postos, chin duas tzitades, Tàtari, chi est sa 'e bator, e Casteddu, chi est sa 'e sèichi. Semus avesos a cunsiderare sos centros prus minores, prus traditzionales, chi chistin costumàntzias culturales istàbiles, ma a cantu paret sa situatzione est mudande, fintzas ca sun semper de prus sas pessones chi si moghen pro traballu o istùdiu o chi sun in chirca de trancuillidade ca est tropu su cùrrere fitianu in sas tzitades prus mannas. E sun tando sas tzitades mèdias e minores ube si pràtican costumàntzias prus lìberas dae pregiudìtzios e timorias anticas. Tàtari duncas resurtat una de sas tzitades ube s'acatat prus corramenta, a dispetu de sas cursas pro su traballu e de sos impinnos chi cada die afrontan sos tataresos.